Ke, kaprek alang nangvanpiji. Deng. Alang nangvanpiji kaprek kaprek. Ha, Borpung Tarapung pen ha Duarbagori pen, Duarbagori pen dak an auto pen kevang lamso kali ti. Aku bidik ta Diphu pen Langkarton isi auto pen si vang, ini vet abang tu. Si Langkarton isi nangkethon dok le hala alam kethe kalilo. The halaso ning kachethap thot pen dak an kevang. Hala abang si. Mana dak kopi college. Oh. Apu ya, malah si. Penap dik abang ke ahir kelang na. Lapen jongsi, laso ahut jongsi, asuri armung jongsi, ilitum chingrum thek pulo tangte, Karbi atum a-future ke dak pensi decide bom. Karbi atum aman nangbatpo, Karbi atum nangkaphere, Karbi Anglong kedo andoron, andoron tribal atum nangpherepo lake theklorlo he. Council kachari atum nangpherepo lake theklorlo, tame state government atum abang ta Karbi atum ke non ke athang a-Karbi kalido pu halatum abang ke si recognition abang ke dopo. Gari, mane dia lo, battery bang. Amat laso ni abang ke. Mane itum ke flag pulote P sarpi paklang tum paklang opini lasi pudun lasi pulo he. Flag nang P sarpi selam selam noi. Ba poho ake-er, akelok lapen la P sarpi laso apoho abang la kali de la ta paklang tame Karbi angthek si klangchot nangpo. Mane non abang ke kesung si Karbi lo pulote Karbi atum le amethang kesung ma che-address nang. Simple ke lalo. Pini laso kesung mati pini isi athe party amen pen ke already klempiklo itum. Isi a-party klempo, isi a-party vangve. Isi asong klempo, hala isi asong vangve. Hala mati, mane ilitum alam ke simple pik tame la simple angbong si manghu mangram-et mati. Hello, okay. Oh. Oh. Kechokche ke dolo he. Ta council atum kechokche pen anpar tame. Kechokche ke dolo he. Ta council atum kechokche pen anpar tame ahok ta ke itum rat aso along kechokche thepik mati. Individual ke ili along si kechokche kecheng. Apotsi lahai abang ajak abang itum laso rat amei pi along si ajak penang an ahormu abang itum chepakeng ponpo. Kachingki bahan dak le itum abang si resolution pusi pupo la, ke alamrai abang rak si itum abang dengpondet tangpo. Future itum si claim mati. Jongsi chesong selo de chesong ington kok na. Jongsi chesong-i pulo tangte lake anuttin a-Karbi along ta a-responsibility ke doreplo, lasi itum abang ke, ya, lapu joike pen nangtum Karbi arpu chinine pu he. Athe jongsi, nang jongsi Karbi pulo pulo tangte, nang methang abang jongsi Karbi pu chechinilo pulote ne longle pu ta chechinipo. Ta non itum ke nang komatlo pulote neke BJP monit neke Congress monit pusi chipu mati itum ke. Lapusi chipurong. Hala nang Karbi pu nang methang abang chechinidet pusi party monit pu nang methang abang recognition chipidong pusi itum ke rong berong thak pen kithi kejang chidunde mati itum ke. E rong rong jongsi lake don phoket phoket bak dolo pulote don KP BJP, don KP Congress, don KP APHLC po. La nang di nang. Hala muka pator hem asarpik lake. Ansi ka muka atum party meeting na dun mano chepang theke itum ke. Ale lahai ke rong rup along non itum akisung alam lo mati. La-an si itum angbong ke kamanghulo, itum methang a-responsibility kachechinilo, itum ke rong rup kithi kejang chidunde pulo tangte. Mehem atum, komane parok atum hem nangchikimdet pen nang longle nangchi pen kachesong pen halai helopik alam lo. Rong isi ta jongsi itum laso abang che-address thek pulo tangte, achar pen non dedak la, si Kopili College adung. Non dak Kopili College pen dak damchot. Girls School along le hadak do, 35 bighas. Ladak abang ke la 35 bighas along le lake Bihari si non building nangchepang pi lo. Te halaso Bihari dak hem nangkedo nangkecheng ahut, amethang longle bhiti nangchethok ahut, bithung nangcheng nangkangpai ahut. Pilo inut a-Karbi ta theklongle pe he. Theklong abang jok ta. Nelitum ke to, nelitum ke not he abang ningkan thomkep aphrang si bang nai dolo. Apotsi akaprek atum ke nelitum pen aphrang ove itum ke theklonglo. Ta pi apotlo pupedet abang ke lake nelitum party matter kali, lake nelitum asong matter kali. A-problem ke hala mati. Ta jongsi ne jongsi Karbi pusi nelitum Karbi future abang si laphan ke impact po lapen ne methang responsibility lo pu jongsi chechinilo pu ne somrit. Nangtum dak aron rede, nangtum dak dori pu pu-et pole. Yo lasi non main ilitum dak abang angthek kachetheklong ke la aron rat amei pilo. La rat amei pi along abang itum a-role keplay abang ladak abang sorni abangke Karbi si chephapo, Karbi si chingkipo, Karbi si alamrai adengpo. Jongsi Karbi atum ke un-elo lapen chesong dun-elo, klem dun-elo pulo tangte hala sorni pen ke Karbi ka-surrender lo.